Dumelang, ke bitswa go te Sydney Lefofe wa SL Podcast. Ke itumela gore be ke na le lona gape mo tsatsing la gompieno. Re bua ka dikgang tse di maikaelelo e leng gore di re sedimosetse sengwe se se ka fetola matshelo a rona, sa re 'ira batho ba botoka. Ke go mo go molemo gore re ka go dira, go arologana maele kana go kgaogana kitso e re nang le yone gore re kgone go tokafala, re goroge ko goreng matshelo a rona gongwe a ka nna le selebego se se botoka. Jaanong mo gompieno re bua ka kgang ya go tsaya kgato e le nngwe ka nako e tshwanetseng tsatsi le letsatsi go fitlhelela re goroga ko kategong e re eletsang. Go tlhokana le gore e be re tsaya kgato. Kgato e le nngwe e latelwa ke e nngwe, e latelwa ke e nngwe go fitlhelela re goroga ko re eletsang go goroga teng. Re tsaya tsatsi yaka leta e be le latelana le le lengwe go fitlhelela re goroga ko goreng re atege mo go se re eletsang go atega mo go sone. Yaanong go mo re buang ka gone gompieno ke gore re mo leetong la botshelo. Yaanong mme leeto la di-kilometer-a tse di 100 kana 1000 di a kgonega mo botshelong, mme di kgonega ga e le gore re tsaya kgato e le nngwe kana re tsaya tshwetso ya go tsaya leeto. Yaanong go mo re tshwanetseng gore re go lemoge ke gone gore mme ga re bua ka leeto le le leele le kgona gore e re ga re le akanya e be le ka re tsenya tsebe-tsebe ya gone gore a mme re a go kgona, re lebile gone gore a re na le madi a lekaneng go goroga, kana re na le energy kana le thata e lekaneng gore re ka kgona go tsamaya go itlhelela re goroga. Dilo tse tsotlhe tse ga re di akanya, ga re na le bokgoni go nna motho gore re ka akanya ebile re simolola go dira. Mme ga re sena bokgoni thata go kgona gore e be go re itsa gone gore e be re ka tsaya leeto le nka bene re ikgarathetse mo go lone go itlhelela re goroga. Ke go mo re tshwanetseng gore re go ele thoko. Yaanong go na le nako e leng gore re na le ditsompelo tse di lekaneng gore re ka tsaya leeto. Dinako tseo di teng gore re na le sengwe le sengwe se se tlhokagalang go ka tsaya leeto, mme e be go nna le nako tse dingwe tse e leng gore ba bangwe ba tlhokana le go tsaya maeto mme ga bana dilo tse di lekaneng. Ke go mo go leng teng mo re patelesegang go tshela re go itse, mme go nna motho ga re na le sengwe le sengwe se re se tlhokang go tsaya leeto, mme e be go nna thata go tlhokana le gore e be re ka nna le kelelelo le dikakanyo tse di rileng go tsaya leeto mme re sena ditsompelo kana re sena tse di tlhokagalang gore re ka tsaya leeto la teng. Mme bontsi ba rona re gone re eletsa go tsaya maeto mme re sena mo go lekaneng gore re ka tsaya maeto, mme a gore ka gore ga rena mo go lekaneng re ka emisa go tsamaya kana re ka emisa go tsaya maeto a botshelo ba rona ka ntata a gone gore ga rena go lekane. Yaanong ba ba nang le go lekane go motho mo go bone, ba ba senang go lekane ke bone ba re buang le bone gompieno, gone gore kgato e le nngwe e latelwa ke e nngwe, e latelwa ke e nngwe go itlhelela re goroga. Tsatsi le letsatsi, letsatsi le le latelang le re tswelele re ka go tsaya dikgato go itlhelela re goroga ko re eletsang go goroga teng. Yaanong ke go mo re patelesegang gore re go tlhaloganye. Bontsi ba rona re palelwa ke go dira sepe ka gore re batla go soboka sengwe le sengwe e be ebile re soboka gotlhe le gone gore re ka tlhokana le bokae gore re goroge ko phelelong ya se re eletsang go
go se dira. Mme go ga teng e be go re ira gore re bone gore ga go kgonege gore re ka goroga, ka gore go tebe go thokana le gone gore e be re kgobokantse sengwe le sengwe. A mme botshelo ba re be re kgobokantse sengwe le sengwe gore re simolole go ira sepe, ga go a nna jalo. Ga nka bene go ntse yalo, bontsi ba batho ba ba simolotseng mo lekgoya le leng ne nka bene ba sa kgona. Yaanong go mo re thokana le go itse ke gore ga re bua ka maikaelelo a heletseng ke go mo go tona, ga re bua ka toro e heletseng ke go mo go tona, mo e leng gore ga re go lebelela re bona gore go mo go thokana le dilo tse dintsi gore re kgone go atega mo go gone. Mme go mo re tshwanetseng gore re go tlhaloganye ke gone gore ga re ka lebelela botona ba se re batang go goroga ko go sone, ga re kita re ira sepe mo botshelong. Mme ga re ka ta mo goreng re tseye maikaelelo a rona e be re a kgaoganya ka mo go kgonegang, mo go nyenyane mo re ka go dirang, mo go ka kgonegang, mo go ka kopangwang e be go goroga ko gore maikaelelo a rona ga dilo tse ntse re di dira di kopantswe e be go re goroga ko maikaelelong a rona. Ga re bua ka ditoro, ga re ka tsaya nako ya go dira dilo tse dinyenyane tse re ka di dirang mme di agela mo goreng toro tsa rona di goroge ko re eletsang teng, dilo tse tsotlhe tse di ka kgonega. Yaanong ga di kgonege ga re batla go soboka sengwe le sengwe, mme ga re ka thuba maikaelelo a rona ka dilo tse re ka di kgonang, tse re ka di dirang, tse di ka tsayang nako go direga, mme re thomamisa gone gore di ka direga ebile re ka goroga, ke go mo re tshwanetseng gore e be re ka go ela thoko ebile re ka eletsa go dira. Yaanong go mo re tshwanetseng gore e be re go ela thoko gape ga re dira yalo ke gore sepe se re se dirang a ke se agang maikaelelo a rona kana se agang gore re helele re goroga ko ditorong tsa rona, kana ke se ntshang mo go se re lekang go se aga. Yaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go ele thoko, re se ka ra dira dilo tse dintsi tse di ntshang kana tse di hokotsang maiteko a rona, re aga ka ga re hokotsa. Ga re ira yalo a kita re atega mo go sepe. Yaanong mme re tshwanetse re nne le kelelelo ya gore sepe se re se dirang e be le se se agang kana se se oketsang maikaelelo a rona go ithelela re goroga ko goreng mme re ategile yaanong. Yaanong ke go mo re patelesegang gore re go tlhaloganye gona gore botshelo ka ga bontseng ka teng bo thokana le kelelelo, bo thokana le kitso ya gone gore mme re tshwanetse go dira eng. Yaanong go le botlhokwa gone gore re goroge ko goreng a mme re amogela kitso e be re leka go dira se se tshwanetseng kana re amogele kitso go thelela. Yaanong go na le mothalegi mongwe wa mo-China yo kileng a bua gone gore leeto la di-kilometer-a kana di-mile tse di sekete di kgonwa ke go tsaya kgato e le nngwe hela e latelwa ke nngwe go ithelela re goroga ke se a nang a se itemogetse. Yaanong go mo go raya gore ga re na le leeto yaka re na le leeto la botshelo ba rona, re itetelele go tsaya kgato go sa kgathalesege gore a re na le go lekane kana re na le go sa lekana. Ga re ka tsaya matsapa a gore mme re a go emela matshelo a rona ka dinao, re a go dira mo go tlhokagalang, re a go goroga. Yaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go itse sekgele sone se re buang ka sone se kgonwa ke go dikologa ga leotwana, go latelwa ke go dikologa mo gongwe ga le gore tsamaya ka koloi, kana go tsaya kgato e latelwa ke nngwe go ithelela re goroga. Ke go mo re patelesegang gone gore re go ele thoko ebile re go itse go mo gore re a goreng. Go na le ntlha e nngwe gape e botlhokwa e builweng ke mothalegi yo mongwe gape wa mo-China a bua gone gore ga o batla go tsena mo leetong la katego
bata batho ba ba eletsang katego le bone kana batho ba ba botoka mo go wena ba ba akanyang botoka mo go wena mme ha batho bao botlhe ba seo itsamaele o le nosi ka gore kgang e leng teng ke gone gore o thokana le batho ba ba sa go busetseng ko morago batho ba e leng gore ba na le wena mo monong o le ka tsamayang mmogo la ya ko kategong yaanong ba ba go busetsang ko morago ga ba go tshwanela mo botshelong ebile a ba tshwanela gone gore e be nna karolo ya botshelo ba gago ka gore ba tlo go diela nako o tlo goroga ko phelelong ya botshelo ba gago o iphotere go sena sepe se o se kgonneng ka ntata gone gore o tsamaile le dinwa madi e seng batho ba ba go thusang gore o goroge ko kategong o tsamaile le batho ba ba senang kelelelo yo no na le yone yaanong ke go mo go botlhokwa gore re goroge ko botshelong re itumetse ebile re itse gone gore re ategile yaanong go mo re tokana le go itse ke gore botshelo bo botlhoagetse ebile go thamaletse gore re thokana le bogakolodi le bokaedi ebile re thokana le maikaelelo a heletseng gore a re ka kgona go goroga kana ga re go kgona go goroga yaanong ke go mo re patelesegang gone gore e be re go tlhaloganya go heletse mo gongwe gape mo go botlhokwa ke kgang ya gone gore mme kana re na le lehatshe la tshologetso le sologeditsweng ke botshelo gore ha re ka tsaya leeto re ya go atega mo go se re lekang go se dira kana se re se dirang e le tshologetso ya botshelo ebile e le kgang ya gone gore ha re ka tsaya leeto mme gone re tlo helela re gorogile ko phelelong ya leeto la rona mme re ategile yaanong go mo gongwe mo re patelesegang gore e be re ka bua ka gone ke gore go mang ke go bua ka gone thata re bua ka katego mme ga re bue ka dikgwetlho tse di gare ga rona le katego yaanong ke go mo re patelesegang go itse gone gore go na le dinoka tse re patelesegang go di kgabaganya tse dingwe di tetse metsi tse dingwe di tetse mothaba tse dingwe di tetse seretse mme re na le maikaelelo a gone gore a go dira sepe se se tlhokagalang go kgabaganya dinoka tse re yang go kopana le tsone mo leetong la rona mo gongwe e le di-valley kana mekgatlha kana mahelo a kwa tlase a re yang go tsamaya mo gone yaanong mme mahelo one a bothoko ba one ke gone gore a patelele ha o leba o simolola leeto le ga go gone o bona ko o helelang teng mme go le go telele go ka kgoba motho marapo yaanong ke go mo re patelesegang gone gore e be re go etse thoko gone gore re tlo patelesega go ralela mekgatlha re tlo patelesega go ralela mahelo a ko tlase one a lebegang a le matelele mme a re ikemiseditse gone gore re ya go tsamaya go ithelela re tola mekgatlha kana re tola mahelo a ko tlase go na le dithaba tse re patelesegang go di ela thoko le go di pagama go na le dithaba tse o ka di dikologang go na le dithaba tse di sa dikologileng tse di pagamiwang ka gore ga o ka leka go dikologa thaba ya teng wa go tsaya nako e ntsi go na le ga o ka leka go e pagama o bo e gologela ke go mo re patelesegang gore e be re go etse thoko mo gongwe mo go bothoko mo re patelesegang go itse ke gone gore re a go hela ke disola tsa dithako mo tseleng mme re ipankanyeditse gone gore ga re sena dithako tse re ka tšhentšhang ka tsone kana tse re ka di aparang re ikemiseditse go tsamaya re sena sola mme le ka ga botshelo nako e nngwe bo gorogang ko go gone gore re tsamaya re sena sola ka gore ga rena se re ka se dirang mo kgwebong go teng gore e be re tsamaya re sena sola ka gore madi a tsene a ka re eleditse gore a ka tsena mme le nako e re patelesegang go e heta ka gore ha re ka e heta botshelo bo kgona go tokagala go mo gongwe mo go botlhokwa mo re tshwanetseng go itse ke gone gore
mo tseleng yone e re e tsayang, mo tseleng e re e tsamayang, go na le go huhula le go nkga mo tseleng. Mme re ipankanyeditse go lo moo ka gore ha re tsamaya mo tseleng ga go tshwane le ha re le ko malapeng. Ha o le mo lapeng o na le nako ya go thapa, o na le metsi, o na le lehelo la go thapa sentle. Mme ha re le mo leetong ga gona dilo tseo thata. Ha o bona metsi ga se a lekaneng thata, ga o bona nako ya go thapa ga se e lekaneng thata. Yaanong ke go mo re patelesegang go itse gore go na le go huhula mo tseleng e be go nna le gone go nkga mo tseleng. Mo gongwe gape mo go botlhokwa re tshwanetse gore re itse gone gore re ka nna ra helelwa ke dijo kana le metsi kana le sepe se re ka senwang mo tseleng. Mme ga go reye gore ga re heletswe ke dilo tseo re ikutlwa re thaela, ke gore re eme re patelesega go itse gone gore dikgwetlho tse tsotlhe di le teng re ya go tswelela re tsepamisitse matlho a rona mo go ategeng kana mo go ireng dilo tse di ka re isang ko kategong. Ebile re dira yalo re tsaya kgato tsatsi le letsatsi, ebile re dira yalo go tsweletse, ebile re sa kgaotse, ebile re sa eme tsatsi le letsatsi go itlhela re goroga. Ano re hetsa ka gone gore kgato e le nngwe hela nako tsotlhe go itlhela re goroga, tsatsi le lengwe hela go latelwa ke letsatsi le lengwe go itlhela re goroga. Ha re ka ira go mo mokgwa wa rona ebile re ka dira jalo e le go mo re go dirang nako tsotlhe go itlhela re goroga ko kategong, re a go goroga ko se re eleditseng gore re ka goroga ko go sone, ke go mo go leng teng. Botshelo ba rona bo ka fetoga ba nna sengwe se se botoka ha re ka itshokela ditsetana tsa botshelo kana ka ga botshelo bo ntseng ka teng le dilo tse re patelesegang go di dira gore re te mo kategong. Yaanong ke go mo re patelesegang gore re go itse gore ha re ka tswelela ka gomo ra go goroga ka kwa re le bageng. Yaanong re hetsa ka gone gore ha re ka nna le kelelelo e siameng ebile re ka dira dilo tse di maleba kana tse di tshwanetseng go dira, re ya go goroga ko ditorong tsa rona le ko dikategong tse re di eletsang. Go mo go a kgonega ebile re ka goroga ha re ka tsepamisa matlho a rona mo go se se botlhokwa, e be re dira dilo tse di agang, tse di isang ko tswelelopeleng, e be re fokotsa dilo tse di ka fokotsang se re lekang go se dira. Yaanong go mo go a kgonega re ka goroga ha re ka dira ka bojotlhe ba rona. Ke a leboga.